Terus. Ya mu'min, ya muhaimin, ya aziz, ya jabbar, ya mutakabbir, ya halim, ya barik, ya musawwir, ya ghafar, ya qahhar, ya wahhab, ya razzaq, Bilal. Ya fattah, ya alif, ya qabir, ya basir, ya hafid, ya rafid, ya mu'iz, ya muzil, ya sami', ya basyir, ya haqqab, ya adil, ya latif, ya hadir, ya halim, ya alim, ya ghafur, ya syakur. Abi. Tiga. Ya alim, ya kabir, ya hafiz, ya muqib, ya hasib, ya jalil, ya karim, ya rakib, ya mujib, ya wasi', ya hakim, ya wadud, ya Tak tahu, lupa habis.